svijet rađeni. Amen. Izbavi dušu moju, jer mrtvi ne spominju tebe. Ruke su me tvoje učinile i umjesile svega unaokolo, pa tako naglo su nora, čaše mene. Spomeni se, molim te, da si me od gliba učinio i da ćeš me u prah obratiti. Njesi li me kao mlijeko izmuzao i kao sir usirio, kožom i mesom zaodjeno si me, kostima i žilama sklo, opio mene. Životom i milosrđem obdario si me i pohođenje tvoje